ankor enn fwa, byenveni dan nou dezyenm erdtan. Pour ki fek zwenn nou, mersi pour gard sa randevou. E parey labitid, pa pou dezapwent ou, nou konmans avek nou topik konversasyon. Ozordi nou zwenn Direkter Zeneral sorti kot Minister Tourizm, Msye Lebon. Bonzour, sali. Bonzour Sylvie. Sa va? Tre byen, mersi. Msye Lebon, ou sorti kot Minister Tourizm. Of course, you are the Director General for Destination Planning and Development. Nou pou koz en pti pe plis lo la en pti pe pli tar. Osi, lo en proze ki fek konmanse, en linisyativ ki'n ganny lanse par zot minister pour ankouraz good practice and good service, sirtou dan lendistri tourizm, across the board, parey nou dir, en. En pti pe lo lospitalite, Msye Lebon. OK, Sylvie, mersi ankor enn fwa pour annan mwan lo ou progranm ozordi. Lospitalite i basically nou nouvo progranm Service Excellence. E parey tou dimoun i konnen, bann dernyen lannen osi, nou'n realize ki ti annan en pe en vacuum in terms of pour vreman met servis partou dan lendistri tourizm an partikilye, vreman alaoter. Me selman parey ou pe dir, i en keksoz ki nou pe tackle across the board. E as bann lannen ki pe vini, 2023 going forward, sa progranm pou ganny extend pour tou diferan sekter. OK. Akoz servis i tous tou sekter. Selman fondamantalman, ler nou'n lanse, nou pe focus lo tourism, tourism related businesses. E servis, parey nou ti konnen dan lepase, nou ti annan sa progranm You First, Service Excellence, en progranm ki ti tre byen e pour son letan. E letan in pase, e nou bezwen evolye avek letan osi. E sa progranm i vreman pour atrakte dimoun tou laz, marmay lekol, zenn, tou, pour vreman konpran lenportans pour met servis a ker. E sa term lospitalite, wi, e nou'n realize ki i pa en mo ki ganny servi souvan dan vokabiler Kreol. Nou pa tande lo semen dimoun pe dir, "A, sa lospitalite ki mon'n gannyen yer swar, i pa ti o nivo dan sa restoran." Me okontrer, nou anvi ki i vin en mo ki ganny servi regilyerman dan nou vokabiler. Akoz ler ou regard nou Seselwa, nou toultan ganny konnen pour en lakey, en lakey salere, dan ansyen lepok, tou dimoun i vini, sorti deor, i ganny welcome konman en manm lafanmir. So, se sa ki nou anvi reanmennen, e nou pa pe dir ki pa egziste en nivo lospitalite. I annan en kantite biznes, en kantite servis ki vreman alaoter. What we want to do avek sa progranm, se ki nou anvi replicate li consistently. Savedir ki partou i annan en nivo servis, lospitalite vreman alaoter. E zis en dernyen pti keksoz, se ki son tenm, li sa progranm, i lospitalite, lafyerte Sesel. Wi. Zis en pwen enportan, se ki ler nou koz nou lafyerte Sesel, lafyerte nou pei, ki nou mazinen? Nou mazin normalman nou labote natirel, nou peyizaz, nou lans, nou lanmer, ensidswit. Me en lot eleman, sa i byen, selman en lot eleman, se ki nou lospitalite, se sa osi tou lafyerte dan nou kiltir, nou lidantite Seselwa. E nou anvi met li lo sa menm nivo ki demen dan semen ou tande konmsi, a, ou konnen dimoun pe koz lospitalite, sa lospitalite, sa progranm, ensidswit. Nou anvi enkilke sa vreman. E sa i vreman en demarkasyon pour ganny servi, parey nou dir, konman en appraisal, si nou kapab dir, pour nou sistenm ki an plas, pour gete kot nou sorti, kot nou ete, e kot nou pe ale. Am I right dan sa direksyon? You're spot on, Sylvie. Toutafe, ou annan toutafe rezon. Se sirtou pour sa bann letan, vi ki You First ti lanse ti an 93, en bon pe dimoun ki pe regard sa, pe regard ou show ozordi, pa pou konnen, i pou tann You First zis lo bann progranm, vye progranm arsiv. Me i toutafe sa pour osi sa lansman ki la. Zis pour dir ou, nou'n lans, parey ou konnen, nou'n lans an Zanvye, well, lafen Zanvye, o debi de lane. Selman nou award pou take place an Septanm. An Septanm, which is in Tourism Week, Tourism Festival pou coincide. Me se inikman lannen prosenn, pour 2023, ki nou pou ganny en full year. Because pour lannen 2023, nou pou lans li Septanm sa lannen. Wi. pour lot Septanm. So, sa ve dir konpetisyon li menm pou ganny lanse an Septanm. Well, basically, pour sa lannen, in fini ganny lanse. Wi. Selman, i pou 9 months in terms of the campaign. Wi. Akoz nou lanse an Zanvye, the final is going to be in September, Tourism Week. But for the next edition, we'll have a full 12 months, pou en 12 mwan konplet, an antye. E se sa egzakteman ki sa lannen, ler nou pe debite, i pou donn nou sa loportinite, sa letan pour nou aziste, pour nou regarde, konmdir ou menm, kot keksoz i ete, how far, tweak li en pti pe, osi tou pour donn nou sa benchmark, konmdir, parey ou pe dir. Now, Paul, annou koz en pti pe linisyativ pour, annou dir, relans en progranm ki ti deza an egzistans, YouFirst. Annefe, mwan, dan bann letan 80, mon rapel YouFirst, mon rapel bokou bann dimoun ki ti partisip ladan, at the end, at the year, ti en keksoz spesyal, ti en levennman ki ti annan bokou prestiz, parey nou dir, kot bann travayer ti ganny rekonpanse pour zot bon travay. Annou koz en pti pe pour relans en tel proze, kantite travay in ganny mete ladan, selman nou kapab behind the scenes en pti pe, linisyativ, konsepsyon, lekel bann stakeholders ki pe asize lo sa latab pour dir, bon, OK, annou met sa avek sa ansanm. How does it go behind the scenes? Well, Sylvie, en keksoz ki ou'n byen dir, travay. Wi. Wi, de fason, i en relansman of en Service Excellence Award. Selman nou pe regard li plis ki sa. I bokou plis ki zis en relansman. E annefe, se tou en nouvo tematik, i en nouvo konsep pli an zeneral ki nou pe anmenn widespread. So, ta travay in ganny fer depi lannen pase, byen boner. Lekip in travay for lo la. Nou ti a kontan profite osi pour remersye, byensir nou remersye Bondye tou avan tou pour son lenspirasyon, son benediksyon. Selman nou remersye nou minis ki'n la akote nou, nou PS, bann DGs. E nou ti annan en high level committee ki'n ganny met an plas, ki ankor la, byensir. E sa i form par, i annan bann manm public sector e manm private sector, in terms of, ou annan SCCI, ou annan SHTA. So, ou annan tou basically en pwennvi from various sectors ki'n anmenn bann lide osi. Apre nou annan bann subcommittees osi, plus our tourism department staff ki'n travay day and night pour fer sa materyalize ozordi. E konbyen letan de la zot in asize ansanm pour zot kapab dir, OK, la an Zanvye 2022, i sa letan kot nou pare pour nou lans sa proze? Well, mwan mon'n join the tourism department an Septanm, e mon konnen ki ler mon ti join, deza bann la ti pe travay lo la, lekip pe travay lo la. Selman apre vreman nou met senkyenm gear menm pour nou kapab in the following few months, kapab meet nou deadline. E depi sa bann letan nou ti dir Zanvye, nou bezwen lanse, e nou pa ni'n delay li by a day or by 2 days. Nou vreman pran. Now, ou'n koz lo en high level committee, si posib, donn mwan en pti pe, ou'n dir i annan bann diferan stakeholders, bann diferan partener ki'n zwenn zot ansanm. Petet en pti pe nou bann diferan, lekel sa bann stakeholders ki dan sa high level committee? Yes, absolutely. Avek plezir. Well, Sylvie, nou annan, parey mon pe dir, nou annan reprezantasyon private sector, SHTA, CCI, ainsi de suite. Nou annan medya osi ki lo la. Akoz the high level committee li, i oversee trwa subcommittees. Akoz mon krwar zis vitman, mon ava dir ki nou progranm i ganny divize an trwa pillars, an trwa pilye. E sak komite i annan en pilye ki asosye ek sak komite. So, the high level committee, ou annan lanplwa ki ganny reprezante at a high level, ou annan ledikasyon ki ganny reprezante at a high level, ou annan nou menm tourism, ou annan lo en nivo prezan anba sa high level committee, ou annan sa bann trwa subcommittee ki reprezant trwa pillars of our Service Excellence Award program. E the first pillar se sensitization and public awareness. Zis tre vitman, sa pillar i vreman, vreman enportan. Akoz without sensitization, without en progranm sansibilizasyon avek awareness, e se sa ki nou'n konmanse, ou pou war bann diferan pti stand ki nou'n launch deza, ti dan bis, vizibilite, ou pe war branding, ainsi de suite. Se sa vreman pou konmans grab sa awareness piblik. E answit, nou annan sa lot dezyenm pilye, li about ledikasyon avek training. So pour nou kapab fer sa progranm en keksoz ki pou reste, ki pou tanzib, ki pou la, nou bezwen enkilke sa dan nou bann zenn, parey mon ti pe dir pli boner. Wi. E sa pou annan various ways. Nou pe lans, le 17 Fevriye, nou pou lans Hospitality Clubs. So these will be tourism clubs dan nou bann lekol. Deza, basically, tre vitman, nou annan pre sot 32 lekol out of 42 lekol ki nou annan Sesel, public and private, wi, ki'n fini ganny adopte par en tourism establishment, swa en lotel, swa another tourism establishment, pour kapab enkilke sa ki nou pe esey edike, ensi de swit, dan sa progranm. Eski sa petet pour bann, ler nou pe dir, mon konnen, petet bann paran pe look forward pour sa bann keksoz. Ler nou tann, wi, sirtou bann paran, ler nou tann i annan bann aktivite ki pou ganny ankouraz zanfan pour form par. Eski sa petet, mon vwar bokou fwa bann paran i dir, be listen, Sylvie, annan de ler dan vakans, zanfan napa nanryen pour fer. Eski sa pou ankouraz petet bann zanfan, mon konnen i annan bann progranm ki'n ganny fer dan lepase avek Minister Tourizm, eski sa petet pou ankouraz zanfan pour antre dan tourism industry, petet ganny en aperswa ki mannyer sa lemonn i ete on a daily basis, e petet pran par dan bann diferan pti duties kot zanfan i ganny first hand experience, en pti part-time job, e building a sense of responsibility and, parey ou dir, service excellence. 100%, Sylvie, se egzakteman sa lide. Nou realize ki nou dan letan COVID, so tou bann aktivite avek bann progranm ki pou ganny met an plas dan sak sa bann lekol, i pou ganny fer, byensir, avek tou bann protokol ki an plas. Wi. Me i vre ki dan lepase, ti annan en pe bann progranm en pe similer ki ti ganny fer kot zanfan ti kapab al lo en field trip, al zarden botanik, ouswa al lo ekskirsyon, katamaran, aprann en pti gin ki annan, ki tourizm i annan pour fer. Me nou anvi al pli lwen sa voyaz. So, Hospitality Clubs, sa nou pou ganny plis lenformasyon pli tar ki pou ganny devwale ek piblik, me nou anvi ki sa bann zenn, regardless si zot dan P6 ouswa en pti pe pli zenn, ki zot pa zis konn the fun of the tourism sector, yes, me ki zot konn egzakteman ki son lenportans dan nou lekonomi, dan nou sosyete. E se vreman pour enkilke sa laspe lospitalite at that age. E par egzanp, si en zanfan a voyaz pour al lo en ekskirsyon, met en ekskirsyon katamaran, i pa zis enportan pour dir koumsa, a, mon'n ganny en fantastik lazournen ozordi, nou donn manze pwason isi laba. Non. Pour zot kapab ganny leksperyans, adisyonelman, exchange avek sa boat boy, exchange avek sa kaptenn bato, se ki mannyer ou anmar en lakord, ki mannyer, bann pti keksoz koumsa, so ki nou bann partner ki nou annan, nou bann stakeholder, pour kapab devlop sa progranm en pe pli aprofondi avek nou. Nou annan bokou bann, mon annan de trwa kestyon ki pe antre, nou'n koz bokou lo tourism industry ki pou ganny fondamantalman priyorite sa voyaz dan sa enn konpetisyon. Apre pou ganny lanse atraver bann lezot. Ler nou pe koz lo tourism, eski nou pe konsantre zis lo bann lotel, lo bann restoran, me mon annan bann drayver ki pe dir, eski nou form par dan sa konpetisyon, eski pou annan bann kominikasyon ki pou ganny fer, dyalog ki pou ganny fer ant drayver pour koz en pti pe lo zot sitiasyon travay, e osi nou'n ganny lo kote boat charters. Annefe, nou pe koz lo katamaran. Where do they fit in, sa bann lezot pti partner ki kolektivman zot osi zot annan en rol fondamantal pour zwe dan sa lendistri tourizm? Non, absoliman, Sylvie. Zis avan mon reponn sa kestyon, ti pe dir, e taler mon ki nou pou ganny loportinite koz lo la. Wi. Sa trwazyenm pilye or pillar is the awards and service monitoring part of it. Se mon na ganny sans koz lo la. Non, absoliman. Ou bann callers, ou bann dimoun dan lakour ki pe ekout nou, i annan toutafe rezon. So, sa Service Excellence Award, dan son premye lannen, i pou ganny ouver at all tourism and tourism related establishments ki'n licensed and certified. E answit, as we move forward, lide se ki nou pou bouz swa avek imigrasyon, lasirans, labank, retail, laboutik, anything ki ofer servis. Me fondamantalman, la i tourism related businesses. So, sertennman, taxi operators, hire craft operators, bann bato, katamaran, they all will be included. They are all included. Savedir sa lannen ki la zot pou ladan? Sa lannen zot 100% zot pou ladan. OK. E nou pe envit zot kontrer pour anrezistre. Zis pour en pti pwen, so far, depi ler nou fek lanse, i annan de zour, nou annan 25 biznes ki'n fini anrezistre, on board. So ladan i annan en mix, i annan lotel tou grander, small, medium, self caterings, ou annan DMCs, ou annan menm tour guides ki'n anrezistre, hire craft operators, car hires, so nou pe ankouraz taxi operators e tou pour anrezistre. E Msye Paul, si ou permet mwan pour demann ou, nou konnen avek en konpetisyon, en tel proze, i annan bokou leksitasyon dan sa lendistri pour dir, be, OK, this is a possibility where mon ganny rekonpanse. Sylvie i travay byen, Sylvie i donn tou de tou, parey nou dir, pour fer sir ki pous son biznes an avan, son brand an avan e osi son pei an avan, atraver sa konpetisyon. Ki en pti pe bann feedback ki zot in gannyen from bann dimoun ki pe pran par dan sa bann konpetisyon lo sa proze li menm li? Well, Sylvie, feedback in fantastik so far. I vin dan diferan form, swa koud telefonn, emails e tou. Long overdue, konmsi koze? Wi, ofwa konmsi ti annan en vacuum menm, parey mon ti pe dir lo komansman. Wi. E nou santi sa sipor, e nou vreman apresye, e nou welcome feedback osi. Akoz parey mon pe dir, nou pou annan bann pti tweaking, bann fine tuning. E se avek sa kalite feedback osi ki going forward nou pou kapab modifye, aranze. Me fondamantalman, mon krwar it is a service excellence program ki ti pe ganny demande out there. All right, now, nou koz en pti pe lo zot logo, lospitalite dan tou son splander. Mon vwar kot i osi, i annan en pti bout lepase, parey nou dir. Mon vwar sa pti emoji, You First, kot in ganny en pti tweak pour vin en pti pe pli zenn, pour bann dimoun ki dan lakour, zot kapab vwar lo nou lekran. Lospitalite, lafyerte Sesel. En pti pe lo sa logo, Msye Lebon? Yes, Sylvie, efektivman, ou annan rezon. Senbolikman, sa logo in ganny kree par nou creative team, nou content and creative team dan nou departman. Wi. E basically, sa ki senbolize, se ki sa pye koko i very symbolic for Seychelles, e nou island life, nou island style, ainsi de suite. Obviously, sa i nou lanmer anba. Sa pti figir i reprezant osi soley. So the warmth of nou lospitalite konman Seselwa, nou lidantite. E wi, a nod to the past, to You First osi, en pti smile, en pti sourir, en pti wink, en pti zwazo ki osi ou pou remarke dan son figir, senbolik. E sa bann zetwal ki vreman enportan, reprezant ekselans. So, pour donn en five star service at every point in time. Sa ki, se en pti pe sa. E se sa bann kouler ki nou'n servi e pour war li reflekte dan nou branding as we go forward osi. Very bright, en, Msye Lebon. Eski i annan rezon akoz bann kouler i atiran? Wi, wi, Sylvie. Akoz nou osi nou anvi vreman met lanfaz lo nou bann zenn. I vreman sa zenerasyon osi ki nou pe regard ladan. E sa aksesibilite osi pour available lo tou platform pour zot konpran en pti pe what this is about. Akoz menm parey nou pe lans sa progranm avek bann tourism related businesses pour konmanse. Wi. Apre, piblik i pou kapab, lo li menm li, atraver sa bann biznes, pour nominate zot employees. So, i annan en part pour employer, i annan en part pour employees, in terms of the award and recognition. E zis mon ti kontan zis sinyale ki depi Septanm lannen pase, nou ti lans en public call pour branding. Wi. So nou ti dir nou annan en nouvo Service Excellence Program ki nou anvi lanse, e dimoun ti free pour anvoy zot lide, zot moto, zot slogan. E nou ti ganny en bon pe dimoun, en bon pe manm piblik, e nou remersye bann manm piblik dayer pour zot come up with zot bann diferan lide. E tousala in ganny enkorpore dan en fason ladan osi. In ganny mete. So nou remersye zot. Mon annan en pti kestyon ki'n antre, Paul, dan lepase avek You First, nou ti ganny bann pti badge. Eski pou annan bann badge ki pou donnen avek bann kandida ki pe partisip dan sa konpetisyon Service Excellence? I en tre bon kestyon. Sa i en keksoz definitivman ki nou pe eksplore. Pour konmanse, la nou annan en pe bann diferan kalite, bann diferan items of branding. Wi. Selman sa ki ou pe koz lo la, definitivman, i pou en zouti. Akoz once sa bann nominees in ganny bann the finalist, not in the finalist stage, definitivman pou bezwen annan en particular branding or idantite pour dimoun konnen ki, you know, pou vote, because there will be a judging vote, apre pou annan part of a public vote osi ki pou ganny fer. And how will the judging voting be done? Basically, just pour en pti quick rundown in terms of the timelines. Apre mon ava just reponn sa kestyon. So, la ki pe arive, se ki tou bann tourism related businesses i ganny ankouraze, so licensed businesses i ganny ankouraze pour anrezistre avan le 20 Fevriye. Wi. Selman klerman, nou pou bezwen extend sa deadline. Akoz nou pe war sa uptake ki mannyer i vini. Wi. Selman ki, from then, around mid-June to the end of June, this is when ki bann businesses themselves, they will be able pour zot nominate their employees. Apre, by August, there will be a finalist ki pou ganny selekte in terms of bann employees, diferan best employees ki pou ganny nominated. E Septanm is the award and recognition program in September. So the judging itself, i pou annan, obviously, en panel, me selman pou annan en public voting, so atraver social media, diferan fason osi, nou pou annan bann diferan barcode e lot osi ki dimoun pou kapab itilize. E zisteman pour ki dan lakour, ki ou pe swiv nou, kapab vwar lo nou lekran, zot landing page, lospitaliteseychelles.com, or ou kapab donn en pti call lo 467 13 00. I enportan pour ou anrezistre avan, https forward slash, parey nou dir, register.lospitalite.sc/now. Sa i sa paz ki zot devret anrezistre premyerman, pour zot kapab form par sa konpetisyon. Now, tou konpetisyon i bezwen annan ganyant, e tou ganyant i bezwen annan rekonpans. Msye Lebon, eski ou at liberty to tickle nou fancy, parey nou dir, dir nou en pti pe, what are the winners expected to win out of this? Apart prestige of knowing that I'm one of the best up there in the league, parey nou kapab dir, me what else ki sa bann winners pou ekspekte? Mersi, Sylvie. Efektivman, ou'n tous lo en vreman bon pwen. Annefe, i tonm dan nou trwazyenm pilye, parey mon ti pe dir, se sa sense of pride, sa lafyerte ki nou le reinstill. You vreman hit the nail on the head there. So first and foremost, i sa. I basically pour nou ganny sa motivation i vini ler nou pe war bann nominasyon, nou pe war koleg pe war, dimoun pe vin devan, ensidswit. Me konsernan bann pri, nou pankor finalize, nou ankor ouver pour sa. This is something ki pou ganny finalize. Selman, zis en pti tease, kekfwa mon kapab dir. Wi. This time round, osi ki nou anvi al ladan, wi, se plito pour regard dan en fason edikatif osi. Nou pe regarde in terms of the possibility annan bann exposure ki serten, ki bann winners i kapab gannyen, swa dan zot field, swa dan ospitalite, en pe pli profon, wi, swa lokalman. Scholarships, petet? En pti pe dan sa laliny. I kapab bann exposure short term, medium term, ensidswit. Se en pe sa osi. Avek kapab bann zouti travay osi. All right, so, nou'n koz lo la. Mon annan en pti kestyon ki'n antre, Paul, bann airlines, eski nou pou ganny sa sans pour nou partisipe? Flying the Creole Spirit, mon war bann travayer Air Seychelles i enterese la, en. Eski zot pou annan drwa partisipe? I mean, they'll give them a run for their money. Wi, basically, se absoliman, absoliman, lo kote airlines, wi, sertennman. Nou annan, parey nou pe dir, nou annan small hotels, medium hotels, large hotels, wi, DMCs, restaurants, hire craft operators, wellness and spa osi pou kapab partisipe, car hires, taxi drivers. E bann keksoz ki zot pou bezwen demontre zot tou, se vreman bann kriter, how zot welcome zot bann guests, wi, showing ki ou al sa extra mile. E i enportan sa, Paul, i vreman enportan. I vreman enportan. En keksoz ki defwa mon krwar nou, dan serten landrwa nou let nou guard down en pti pe. We take it for granted annan de ler petet? Wi, mon krwar wi. Mon krwar wi. Akoz defwa konmsi se ki I annan landrwa kot ou ale, ou ganny en fantastic service. Wi. Nou pa pou fer okenn name dropping. Selman, i annan landrwa osi, mon krwar dimoun pou realize, pou aksepte, se ki ou pa pe ganny en smile. Menm si nou bezwen met mask dan laboutik, ou pou war se dimoun pe smile, ou kapab smile ek ou lizye, ou lekspresyon, body language, bann keksoz koumsa, wi. Dimoun i antre dan, pour de servis dan laboutik, ou pa kapab avek en mobile phone, ou pe text ou whatever. Ou bezwen donn li sa latansyon, e ensidswit. So, bann diferan keksoz, kriter osi, se aesthetics. Se ki mannyer ou landrwa i ete, ki mannyer i prezantab. Akoz ou kapab annan, par egzanp, en restoran, ouswa en kafe, you the owner, ouswa ou travay laba, par egzanp, Sylvie. Ou donn en fantastic service, ou koleg i donn en fantastic service, ou bann reviews ki ou pe gannyen, i formidab. Selman, son floorboard i defonse. Ou konpran mwan, i the whole package, the whole keksoz ansanm, sa service experience ki ou'n gannyen, ki vreman, ki nou pe regarde la. Obviously, ou prezantasyon, ki mannyer ou groom, ou awareness of sa brand osi pou ganny mezire, how well ou pou konnen sa ki nou pe anmenn devan. So, tou sa la i bann diferan konponan ki'n ganny enkli dan sa proze pour fer sir ki at the end of the day, it's a well-balanced competition, e tou dimoun, parey nou dir, in ganny enkli lo kote ospitalite. Now, mon annan ankor lezot kestyon ki'n antre lo kote bann outer islands, ki mannyer sa pou marse, Praslin, La Digue, e nou konnen i annan bann letablisman ki lo bann outer islands. Are they able to be included in that, or swa pou sa enn zot, they will sit out? Non, absoliman. Tou tourism establishments ki registered pou ganny drwa partisipe. Nou envit zot kontrer. Si ou lo outer islands, anrezistre, kontak parey ou pe dir ti fek lo screen. E i vreman primordyal. E keksoz se ki nou pou war sa eleman, you know, sa eleman of monitoring, son trwazyenm pilye, which is, trwazyenm pilye, parey mon ti pe koz lo la, se the monitoring, service excellence monitoring avek the awards. Wi. So the monitoring part, i enkli sa feedback. So the reviews, lo nou, nou pou annan en sit, en website, la landing page, parey ou pe dir, in ganny kree. Wi. Ki basically dimoun, anybody, lezot biznes pou kapab donn feedback, ou pou kapab ganny reviews, pou annan lezot fason monitoring in terms of konman, how well you are doing pandan sa peryod of ki ou'n anrezistre osi. Wi. So, e konman en biznes, this is an opportunity, be brave, register, e an menm tan konmsi ou regard li dan en fason pozitiv kot i pou osi ed ou pou avans devan. Because it's, at the end of the day, i parey en analiz, ou pe ganny en survey ki pe ganny fer free of charge, mind you, ler nou kapab gete, the PR is being run by the ministry. It's free publicity. E at the end of the day, ou konman en letablisman, konman en service provider, you are being assessed at the rate of your service. The public is assessing you, fundamentally. Absoliman. E zis de pti lezot pwen, nou'n koz mon krwar en pti pe lo benefis, selman, si ou regard li from a business perspective osi, i fer sans. Akoz It's marketing, isn't it? Egzakteman. Nou pe donn ou en promotional platform. Yes. E lo la ou annan en lyen osi pour ou kapab antre lo nou lot platform ki apel Parapi. Sa i en marketing tool ki nou servi pour bann biznes free of charge. E ou war lo SBC advertise tanzantan. Me se fondamantalman, i annan ankor de lezot benefis ki ou kapab benefisye avek. Se use service excellence, use service pour differentiate ou prodwi ki ou pe anmennen. Yes. Konmela konbyen tuck shop ki nou war around? I byen, akoz i annan en demann, bezwen pour napa ki tuck shop. So therefore, how do you diferans ou lekor avek ou konpetiter ki anfas ou? Wi. Dan en 10 square meters ou war ou annan senk tuck shop. So, ou bezwen, ou kapab differentiate yourself, diferans ou lekor in terms of sa servis ki ou pe donnen, pa zis sa diferan kalite meal, sa kalite repa ki ou pe ofer, me sa servis. So, dimoun pou toultan retournen, pou ganny ou repeat clients, toultan ler ou konnen sa nivo servis i vreman alaoter. E apart from that, from a business perspective osi, ler ou konnen ki si ou rating ti en serten rating, prezan ou pe met sa lanfaz lo service excellence. Ou pe war ou nivo servis pe kontinyen ogmante. Ou pe war ou feedback, kliyan pe vini, plis kliyan. Wi. I donn ou en loportinite, wi, ou pe ofer value for money. but from a business perspective osi. I pou donn ou en loportinite, if you need to increase your rate slightly. Yeah. Nobody is going to pou war sa konman en problenm. So, regard it commercially, because you're giving value for the money. Konsistaman. Nou annan en pti kestyon ki'n antre, bann omnibus, eski zot form par, zot kapab form par sa konpetisyon, akoz zot bann pti bis ki pe donn bann servis, eski zot osi pou tonm dan sa kategori? Petet nou ava ganny sa lenformasyon en pti pe pli tar. Wi, absoliman. Sa nou ava kapab klarifye, because, you know, in terms of, yeah, because, yeah, definitivman. Absoliman. Nou annan en lot pti kestyon, mon konnen sa ou'n fini reponn, i annan bann dimoun ki'n call ki demande pour bann dimoun ki lo yacht. Wi, annefe, zot kapab partisipe. Wi, absoliman, bann hire craft operators, so yacht charter operators, boat charter operators. En lide ki'n antre, sizesyon ki'n antre, bonzour Sylvie, akoz Departman Tourizm pa met tou biznes ki anrezistre e license pour vin lo sa platform otomatikman olye ki vin anrezistre volonter? En pti pe forse la, en? Wi, se sa. Non, lide, nou konpran ki bor sa kontribiter pe imazinen. Selman non, ou pa kapab fors servis. I bezwen keksoz ki vin volonterman e natirel. Mon krwar sa premye lannen of sa, the nouvo Service Excellence brand, i pou demontre lenportans avek benefis sa, avek bann diferan etablisman, diferan dimoun. Wi. E fodre espere going forward, bann future editions, nou pou war plis e plis biznes pe pran par, pou war sa benefis ki nou pe aporte. Paul, mon konnen i en kestyon ki you can choose whether to answer it or not, whether you have the information at hand. Nou konnen with every project there is a cost. How much is it costing us in terms of this project? Well, cost-wise, i en keksoz ki dan nou lentansyon, wi, e nou'n fer li, nou'n minimize cost otan posib. Wi. So as much as keksoz in kapab ganny prodwi lokalman, nou'n bezwen, nou'n koupe budget, nou bidze menm, it had to be cut. So therefore, i annan ta keksoz ki nou ti anvi fer plis. Nou ti anvi fer li lo en pli gran lanpler. Se akoz bidze menm ki nou'n bezwen regarde nou bann priyorite e ki mannyer nou priyoritize. E basically, in terms of nou bann komite, tou nou bann sipor ki nou'n gannyen, everything is obviously lo en baz volontarya. Wi. E tou sa bann zefor. E menm, par egzanp, sa sanson, nou sanson, nou theme song ki dimoun, nou'n ganny good feedback for, ki perform par Msye Aaron Jean, e ti ganny ekri, son lyrics ganny ekri par nou vedet dan lendistri lamizik, Msye Jean-Marc Volcy, nou remersye li ankor enn fwa, e li ki'n fer nou kado sa sanson, free of charge, ankor enn fwa. So nou remersye, nou apresye sa bann kontribisyon, sa bann sipor ki nou gannyen pour tend to redwir nou kou. Nou pa war li konman en kou, nou war li konman en lenvestisman. Wi. Nou pe envesti dan servis nou pei. Akoz nou anvi fer sa joie de vivre osi retournen dan sa delivery of service. Akoz lenportans se ki nou dir koumsa, ek touris, avek dimoun, fodre ou manz friyapen pour retourn Sesel. Me pa zis manz friyapen, i ki mannyer ou deliver sa friyapen, ki mannyer ou prezant li, ki mannyer ou prezant li, ki mannyer ou servi sa kliyan sa, de fason. So. Now, en pti keksoz ki mon apresye, mwan, annefe, ler mon ti pe get nouvel, mon ti vwar ki pour launching, tou dimoun ti bezwen pas lo bus stop, anbark lo en bis ki ti'n ganny byen dekore avek logo Lospitalite. En pti pe lo sa, dare I say, en pti stunt by the ministry pour en pti surprise, sa, ki'n ganny fer? Well, dayer, mersi bokou pour sa. Wi, nou anvi remersye SPTC dayer pour kolaborasyon avek nou, akoz i pa ti en bis ki zot in tire dan zot schedule spesifikman. Wi. E nou ti ganny about half an hour pour litilizasyon sa bis. So, e wi, i en pti stunt ki nou'n fer, pour annan ankor en pti surprises as we go along the way. Lide se en keksoz en pti pe senbolik. Akoz sa i en journey ki nou pe konmanse, en journey enportan. So, ki better way pour konmans sa journey ek nou servis piblik, e byento, sirtou lannen prosenn, SPTC avek lezot servis, parey mon pe dir, pou kapab anrezistre dan sa progranm osi. Not only tourism related businesses. Wi. So nou'n ale, nou'n war parey sa nou bus wrap, i annan nou slogan, i annan nou moto, ensi de swit. E i annan partou sa bann diferan, i annan bann diferan billboard ki nou pe war, around. Nou pe war bann pti video clips lo televizyon, nou pou tande lo radyo. So, i annan bann diferan mesaz. Sak sa i annan diferan mesaz, ki mon dir overall message, se byensir servis e lospitalite avan tou, pour kilkisa. Now, Paul, avan ler nou termin nou interview, nou'n koz en pti pe lo bann diferan kategori ki kapab ganny pran par dan sa konpetisyon. Nou'n koz osi platform kot ou ki dan lakour, ki ou santi ou anvi form par. Eski en travayer dan en letablisman, en kestyon enteresan ki'n antre, mersi pour sa kestyon, by the way. Eski en travayer ki petet son letablisman i deside zot pa anvi partisip dan sa konpetisyon, me li konman en endividyel, i anvi antre dan sa konpetisyon, are they at liberty to do that? Sa i en vreman bon kestyon. Pour lenstan, dan sa lansman ki nou pe fer, pour lemoman i pa pou posib. OK. Selman, sertennman, nou pe regard li tre, tre prosman for the future edition, ki mannyer nou kapab enplimant sa. Se mannyer tre bon kestyon. OK, so vwala, kot nou a ganny plis lenformasyon lo sa enn kestyon. Of course, Paul, without further ado, everything good things, parey nou dir, must come to an end. Are there anything ou ti a kontan share avek bann manm piblik, nou kit platform pour ou. Mersi bokou. Non, byensir, mon ti a kontan ankouraz tou biznes, tou licensed business, tourism businesses, anrezistre, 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 silvouple. E se zot anplwaye, zot bann employees ki pou benefisye, e se zot ki pou fer avanse zot biznes, se zot ki pou fer avanse lendistri. Mon ti a kontan profit lokazyon osi, Sylvie, pour remersye ou ek SBC pour zot lospitalite. So, sa i vreman enportan. E osi, mon ti ava profite zis de pti mo pour terminen, se ki annou met valer dan tou sa ki nou fer. Mersi. Ah, vwala, kot Paul, it was an absolute pleasure pour rankontre ou bomaten. Mersi pour vin share sa proze avek nou, pour donn nou plis lenformasyon. E parey nou dir, pour ou ki dan lakour, ki enterese pour form par sa konpetisyon, parey Paul in dir, pour lemoman, i pou santraliz en pti pe otour tourism. Me apre lannen prosenn, i pou ankouraz bann lezot sekter ki pou vini. Nou konmans pti pti, en, pti pa pti pa pour nou konmans marse. Parey nou dir, nou konmans crawl avan ler nou konmans marse. Enportan pour ou form par sa konpetisyon. Mon krwar nou tou dan lepase, bann ki dan lakour ki petet imazinen, ti annan You First, e vwala, kot ozordi nou'n reabiy li en pti, nou'n relans li dan en nouvo splander, lospitalite, madanm e mesye. Paul pa'n kapab dir pli byen ki sa, i enportan pour nou tou konpran nou rol e responsabilite pour donn sa lospitalite Seselwa, en. Ler mon dir Seselwa, nou pe patriyotik la, nou pe al full patriyotik la, en. Lospitalite Seselwa. Napa en pei dan lemonn ki pou kapab donn egalman sa lospitalite, se zis nou ki Seselwa ki pou kapab fer li isi menm lo nou later Sesel, e i konmans avek mwan, avek ou e nou tou pour fer nou rol dan sa enn konpetisyon.